Góðan daginn, þetta er Salvör og í þessu myndbandi þá ætlum ég að sýna þér hvernig við förum að því að búa til örstuð myndband í Movie Maker fyrir Windows 12. Það sem ég ætla að gera er að ég ætla að búa til myndband og nokkrum videoklippum og tveimur ljósmyndum og setja aðra ljósmyndina fremst og hina aftast og síðan ætla ég að setja tónlist undir myndbandið og auk þeir sem eru einhver umhverfis hljóð í myndbandinu, þetta er svona af uppskerustörfum. Og ég ætla að reyna að segja einhverja litla sögu með myndinni og ég ætla líka að setja undir hljóð í byrjun, svona eins og hurð sé að opnast og síðan hljóð í endirinu eins og vatn, sé að það heyri skvamp í vatni. Og það er fyrsta sem ég þarf að gera, það er að safna saman öllum efni við sem á að vera í videómyndinu minni og í þessu tilfelli þá var ég með 5 svona videóklipp sem ég tók á bara spjaldtölvu, gæti hafa tekið hann á síma og þetta er undir á Move formi en Movie Maker getur lesið ýmis konar form á videói og síðan er ég með 2 myndir, JPG myndir og síðan er ég með 4 hljóðskrár sem eru MP3 hljóðskrár og ég vist allt efnið í sömu möppu, það er mikilvægt að ég ætla að einhvern veginn að seinna að fara að breyta og ef ég hef fært eitthvað til á harðardisknum hljóðskrá eða eitthvað svoleiðis þá finn ég þetta ekki aftur og þá kemur boðum það að það vanti eitthvað af efniviðið. Þessum er best að allur efniviðurinn í eitt verk sé í sömu möppunni. Og það verður athuga að brjóta ekki höfundarétt og nota eingöngu sérstaklega bendi á tónlist, að nota eingöngu tónlist sem er með opnu höfundarleyfi, Creative Commons höfundarleyfi eða er almenningseign, public domain. Ekki nota dægur músík. Svona, jafnvel þó þið getur hlaðinni niður einhvers staðar, þá er ekki leyfilegt að nota hana út af höfundaréttar lögum nema höfundur hafi sérstaklega til gefið leyfi til þess. Þegar við erum búin að búa til myndina, þá segjum við Save Project S og þá erum við ekki að vista myndina sjálfa, heldur við að vista vinnslu skrána, einhvers konar uppskrift á því hvernig við ætlum að gera myndina. Og hún geymir upplýsingar hvernig myndin er samsett en hún er ekki sjálft myndbandið. En síðan vistum við myndbandið með Save Movie og þá veljum við, það er lagt að velja stillingu að við séum að vist þetta eins og fyrir YouTube. Og nú ætla ég að fara hérna inn í Movie Maker og ég er búin að setja saman hérna myndband sem er bara 45 sekúndur. Þið sjáuð hérna að það er stór rammi hérna fyrir miðju vinstra megin og þá sjáuð þið myndina. Og það sést hérna að hún er 48 sekúndur. Og ég er núna akkurat stödd á sekundu númer 4. Þannig að ef ég dreg hérna tímalínuna, þá get ég spilað myndina eins og hún er hjá mér. Og ég er búin að setja hana saman og ég ætla eins að útskýra hvað er svo hérna við hliðin á stóru myndina sem ég séð myndina og það sem að tíma ásinn er. Þar sé ég hlutin efniviðin sem er í þessari mynd og ég get hérna neðst til hægri á skjánum, þá stendur zoom time scale og ef ég fer þar á mínus þá get ég minka og stækka og þá get ég séð hlutana betur hvað þið eru í þessu litla vídeo hjá mér og ég seti eina ljósmynd hérna í byrjunna. Og svo setti ég hérna eitt vídeoskeið, annað vídeoskeið, þriðja vídeoskeiðið, fjórða vídeoskeiðið og eitt ljósmynd í endirinn. Og svo setti ég titil og svo setti ég svona titla í lokin sem þess að segir hver gerði myndirna og allar svona höfundaréttar upplýsingar og þess að þar. Og
Sæðast titillin hérna, ég þarf að spila hana eins og sjáist og ég lagaði þetta aðeins til og ég ætla að sýna ykkur þegar ég sett inn titil, ef þeir ruglast eitthvað hvar þið eru í þessu kerfi þá geti alltaf smelt hérna home. Ef þeir eru með ensku útgáfana, það er líka til íslensku útgáfa, ég fekk hana ekki til að virka á Windows 8, ég veit ekki hvort það er bara til á eldri útgáfur. En ef ég fer hérna home, að þá sjáuði að ég get sett hérna einn titla og það er það sem ég sett í upphafinn, þá smelti ég bara hérna á title, síðan setti ég einn ljósmynd og ég setti texta á ljósmyndina og sjáði að ljósmyndin hreyfist og það er út af því að það eru bara tvær ljósmyndir í þessu en hitt eru videoklipp og ég vildi hafa svolítið hreyfingu í ljósmyndinni til þess að það sé svona meira líf og eitthvað að gerast og það gerði ég með því að fara í smella á ljósmyndina og fara hérna í videotools. Ég valdi hérna animation og ég valdi svona eitt af þessu hérna. Þá geti ég valið hvernig myndin kemur inn og gerð svona aðeins meira líf ef að það eru ljósmyndir. Og reynda í þessu tilfelli verið að reyna að láta ljósmyndina svona vinna með vídeoskeiðanum sem á eftir komu. Nú síðan vídeoskeiðin voru töluvert lengri og ég klyfti þau til. Þannig að ef ég til dæmis vildi bara byrja ekki fyrir en hérna á þessu vídeoskeiði, bara til að minnka myndina, sem ég vildi ekki byrja fyrir en hér, að þá, já, ég ætla að fara hérna í Home og fara hérna í Videotools, að þá geti ég farið hérna Set Start Point á þessu vídeo og þá trim the selected video so it starts at the current point. Og þá klippti hún af því, þannig að núna byrjaði bara hérna og þetta verður ennþá styttra. Og hér er annað vídeoskeið og ég get bæði klippt byrjunina, klippt af hverju vídeói í byrjun og endan og ég get líka klippt innan orði með trim point. Og ég get líka ef að þetta væri eitthvað sem væri mikið á hreyfingu og væri mjög óstöðut og svona högt á því, þá get ég farið í Video Stabilization. Það á ekki við hérna, en það gæti líka verið sniðut að ég gerði það nú ekki þessu myndbandi, hérna get ég breytt hraðanum og spila þetta hraðar. Ég spila þetta bara svona hratt svo, sjáðu, ég vil hafa svona eitthvað mikið að gerast hérna í smá tíma. Og ég get líka hent út einhverju ef að ég myndi hérna þriðja videoklippið. Og þið sjáðu að það er öðruvísi, það er ekki réttir litir í því, ég var að taka þetta á móti sól og þetta er svona, ég get ekki leiðrétt mikið í þessu, ef við mörgum vídeoforritum þá get ég leiðrétt mikið, en ég get ekki gert það í þessu, en ég geti bara klift út þetta vídeoskeiði, ég vildi ekki hafa það og þá myndi ég geta sett í lit. Og síðan get ég farið svona og stækkað eða sem sagt klift hvert vídeoskeið eða einstaka myndir, þá vil ég hérna sem að stendur caption. Þá seti texta undir og þegar svo setti ég tónlist undir þetta var umhverfishljóð, en ég gat sett tónlist undir, en hér gæti ég sett tónlist undir og til að setja tónlist undir þá fór ég í það sem að stendur Add Music og svo þá fór ég og ég, í þessu tilfellu þá hlóði ég en tónlist sem ég er búin að taka frá. Ég hlóði en tónlist sem ég er búin að finna. Sjá, það kemur svona fjólublátt, það sem að textin er, sem er svona captions undir hverju mynd og ég gat líka sett inn aðra, sko það er umhverfishljóð með videoklippunum, síðan gat ég sett inn eina hljóðurás, síðan gat ég sett inn aðra hljóðurás og þá hefði ég geta sagt, sko, eins og hérna sem
record narration, þá get ég talað undir, þá get ég bara tekið upp eða þá ég geti bætt við hljóði. Og hérna eru hljóð og hérna væri eitt hljóð, þetta var svona gelt og ég hafi ruglast, það sem sett ég segi byrjunarpunkturinn start, það byrjunartíminn hérna og síðan það hvað marga mínút, sekundur frá því. Þannig að nú ég alltaf bara að spila þetta í 3 sekúndur, svona eins og eitt gelt. Þannig geti ég haft svona gelt og ég geti meira sér að afrita þetta. Geti ekki farið bara hérna að setja kópi ef ég vil fá hérna kannski smá gelt hérna. Samskonar og paste. Og þá kemur annað gelt hérna. Og þegar ég búin, ég ætla að fara hérna í home, þá segi ég save project s og vist þetta og það keisluskráin og ég hef vist að þetta nafnir Moldeit en svo fer ég í save movie og þá myndi ég velja save movie og þá myndi ég fara hérna og velja YouTube stillingu og Svo gæti ég bara sent þetta, ég gæti bara farið sjálf hlaðið sinn á YouTube, ég væri með notenda nafn á YouTube eða þá ég get smelt hérna og tengt mig við YouTube bara hér inni.